Шупашкарта тӑваттӑмӗш хут регионсем хушшинче халӑх культурисен фестивалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине Атӑл тӑрӑхӗнчи ултӑ регионтан пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитрӗҫ. Тутар, Пушкӑрт, Ҫармӑс, Мӑкшӑ, Удмурт республикисенчи тата Чулхула облаҫӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ташши-юррипе куракансене паллаштарчӗҫ. Ал ӑстисен куравӗ те анлӑ ӗҫлерӗ фестивальре. Хӑма ҫинче ҫӗлекенсем, мерчен явакансем, ҫемҫе тетте хатӗрлекенсем, ӳнерле тӗрлекенсем, савӑт-сапана илемлӗ капӑрлатакансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Хӑшӗ-пӗриншӗн ҫичӗ чечек фестиваль пултарулӑх тӗнчинче ҫӗнӗ лапам пулчӗ. Ҫак фестиваль тӗрлӗ ҫынсене пӗрлештерет. Кӑмӑл-туйӑм енчен те, професси тӗлӗшӗнчен те расна вӗсем. Анчах хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗнчене кӑшт ырӑрах, илемлӗрех тӑвас тени пӗрлештерет вӗсене. Пирӗн коллективра пенсионерсем нумай, ӗҫлекенсем сахалтарах. Каччӑсем пирӗн тоже культура ӗҫченӗнче ӗҫлекен каччӑсем пур. Пирӗн унта така больницӑра ӗҫлекеннисем те пур, урай ҫӑваканнисем те пур, кукӑль пӗҫерекенсем те пур, пурте пур. Пирӗн пата хавассӑн пыраҫ, юрлаҫ, ташлаҫ, савӑнаҫ. Малашне фестивале Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем кӑна мар, Раҫҫейри мӗнпур халӑх та хутшӑнасса шаннине пӗлтерчӗ Чӑваш Республикинчи Халӑхсен ассамблейин ертӳҫи Лев Кураков. Республика ларӑвӗ Алексей Зотиков, Ольга Пурочкина, Игорь Зверев.